Hadi gelin size bir yıldır temizlenmeyen mutfak dolaplarımı çok kısa bir sürede hem de hiç yorulmadan nasıl temizlediğimi anlatayım. Bildiğiniz gibi şu an taşınma sürecindeyim. Yeni evin inşaat sonrası temizliği için hep denemek istediğim buhar makinesi ve cam silme robotunu Varsep'ten kiraladım. Cam silme robotu biz hiç dokunmadan tüm camları pırıl pırıl sildi. Buhar makinesiyle de dolaplardaki yağları sökmek sadece 5 dakikamızı aldı. Gerçekten bu kadar iyi olacağını beklemiyordum. Buhar gücü o kadar yüksek ki hiçbir efor sarf etmeden zahmetsiz bir şekilde tüm evi temizledi.